Ha ciog iawn y maesne y dogol y llawn. Ysgalen y heiche y trio ffarn yn biawn. Is yn hwsiag ag immerst sir suasawn sy'n spyr. Sy horen cwrfalt siorn, wlia gwlier. Ha aliech nyn lwsen sna parken mwn cwrst. Gwcwrin ymchwynien yn drast y choswyrg. Is ma y fi bioawn yn dwych mogel. Awn yn ierach ny blianne, leis i chociwn. Ha mwlach yn sgoren yn och geich von hio. Is ymffales yn sgaen na mar y gwnsglio. Is da yn y slifchen snyn relien chobria. Awn yn gaen y grenie ag yn sien. Ha carich yn siwlach y ffagl y fai. Is clawnog y cleich awn sich anif trai. Lei balcach y gymnich rich elias yn lon. Sy'n crobanie gam frikörst, lerolich von chro. Nach boiach ne shali yn ule mwn cwrst. Is nach ma fi bios fi teingel gan luach. Is glwch an yn chia hwgynye gach ni. Ha fianoch yn sio awn, an aliach garchir.